Mukwai ishina lyandi nebo DJ Castro, the Eduardo Santos 1.5 meters ichalo elio na abantu. One man K 3333 one Carlos Santos 1.5 meters. Twalamona ukubelenga amashiwi ayalafuma mu kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Aka kabuku kabuku ka mano akaiminina pa mayanda ayakusonkela. Eco nga mwabelenga aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kuli bonse bali abasonkela amayanda na balya bonse abakweba ati limbi ni ba landlord, nshaiminina pa ku pa kumwenamo abasonkela amayanda kabili nshaiminina pa kumwenamo abasonkesha amayanda. Naiminina pa kwisula abantu umutwe ukwishiba ukusunga indalama no kukanaipoosa mu kunwa ubwalwa ilyo nabakwata ba family. Ba sister bamo batile ili ishiwi lya Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 lilankalifya umutima. Ee, kuti lyamikalifya umutima pantu indalama isho mupoosa mu kusonkela ing'anda shalifula. Nomba ndefwaya ukumyeba ukweba ati bweleleni mu kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 mubelenge. Nalatampa ukubelenga akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 verse 1 iletila umwaume umwine mwine kumwishibila kuli belti no kumakinga sure namanga zipu ilyo alenda mu cintu bwingi insoni ye buntu. Umukashana uwabula pafu ya ku menso na tupauda ninshi talaishiba icalo na kuli Lesa ali fye uwa kaele. Verse 3 twafuma pa mukashana uwabula pafu ya ku menso na tupauda ninshi ali fye uwa kaele na kuli Lesa ali fye uwa kaele. Umwaume wa kaso kumumwena kumboyo kubutuluka. Umwaume wa kaso kumumwena kumboyo kubutuluka. Ng'anda umutwe wa kaso tabausakula. Uwa kusaga mulekeni asage, lelo mulemulolekesha. Nga cakweba ati alemila nga fye kaputula imo ine ukupwisha umweshi, mweteni no kumwebelapo ifisangwamo tafyawama, fyalibipa. Aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kaletila, Onse uwaikala mu ng'anda ya kusonkela aba pa lwendo. Cawama ukulaka no wa spasho ukucila ukulaka no wa kanta, pantu muli kanta emo tukuukila. Ifipe fya muntu uusonkela mwika kumbuka tafyakosa, mu kukuukakuuka e mu kusokomoka. Eh, uleya. Taxi, taxi. Taxi. Eh. Ah, mtaro njo wanakusha. Ah, na mtaro ni shiwi, ni shiwi, ni shiwi. Ah, mtaro iwe. Ah, mtaro tabu nai. E kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Onse uwaikala mu ng'anda ya kusonkela aba pa lwendo. Cawama ukulaka no wa spasho ukucila ukulaka no wa kanta, pantu muli kanta e mo tukuukila. Ifipe fya muntu uusonkela mwika ku mbwa tafyakosa, mu kukuukakuuka e mu kusokomoka. Verse 27. Umwaume nga alyupa elyo alekaana ati nshaupa, mano ya kuupilapo na kambi. Cawama twafwa na twamupepelela, uleke ope abanakashi abali 7, ubunga bukamushupa akaibutukila fye umwine eka. Uwakaana ukushita apa kulala kumupepelela malaria, pa kuya mu kumupempula e pa kumona epo alaala. Uwakusaga nga fintu mwacumfwa mu kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10, mulekeni asage, lelo mulemulolekesha. Nga cakweba ati alemila nga fye kaputula imo ine ukupwisha umweshi, mwiteni no kumwebelapo ifisangwamo tafyawama fyalibipa. Verse 27, Namitotela mwe Mfumu Lesa wandi pa kupanga umulu ne calo. Lesa wandi nga muntu uwapangile ici calo, nga lwalinya, nga twalicula, nga twaikalila ku munga we fwafwa. Ngesa fye mpapeni, njimyeni, nsumbuleni, fwekeniko insoko shintu, clinic inwisheniko umuti mpaka fye ne mfwa yakwe ne calo twashala twayakana. Verse 24 iletila, Icine cine mwe Lesa mwaitile bwino pa kufuma pano pe samba lya calo no kuyakuula ing'anda ku mulu. Lesa wandi nga mwakuulile ing'anda pano pe samba ilya calo, abalumendo abanwa kantobo nga balidelela, nga besa ku ng'anda ku myenu mu kulwisha ifya kulya. Tata takuli akabwali. We mufyashi takuli inshima. We mupusushi pangapo ilya wapangile mu Baibele uleke tulyeko. Ala tata bakapokola balenguma sana nga banjikata muli ishi shita. Tata aba bene bakapokola baletuma ifi, bushe walibasuminisha? We mufyashi Lesa wandi umpeleko na tukwa cha kubesesha imyefu. Ala ine nshashupa. Aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Nga mwamona umwanakashi umusuma aleya alelya tute mu cintubwingi ninshi ku ng'anda balamushupa. Umwaume kuluku kumumwena ku ntoshi no kubomfya kapilipili nga alelya ubwali. Umukashana inkaka, umwanakashi inkaka, kumumwena mu kulya tute mu cintubwingi no kupoosamo akalubalala nga aleenda. Umwaume uushilipila inkongole kumumwena kuli tropiko no mukonso ukutubuluka. Umwaume uushilipila inkongole kumumwena kuli tropiko no mukonso ukutubuluka. Mwashoka bati uyu mwaume likuluku. Amaya. Umwaume kuluku kumumwena ku ntoshi no kubomfya akapilipili. Kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Twalasa tukonkanyepo kukabelenga aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kakwata fye ine wine neka. Ne minwine ya bwalwa mwe bantu ba kwa Lesa. Umwaume nanwa ubwalwa na menso yonse nayakola e cilenga ukweba ati na, na bakashi bambi ukukwata ba boyfriend. We muntu naukolwa ubwalwa icakweba ati amenso yonse nayakolwa e cilelenga na banakashi balekwata boyfriend. Nawisa naukolwa mwakumana nankwe ku ng'anda uleta no mwafuma mukucita nshi pa ng'anda pa myandi okay. Wafuma mukucita nshi okay kabiye utusheko na ine naya mukutushako. Ifi fyonse mwe bantu ba kwa Lesa, belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Umwaume alinga anwa ubwalwa ashako. Umwaume kuti anwa ubwalwa apeleshako umuso. Umwaume ukunwa ubwalwa apesesha umu, ashako amenso ya kumwenako ifyo aleitila ne fyo alelufyanya. Umwanakashi na ena alinga ukunwa ubwalwa apeseshako umuso, ashako amenso ya kumona ifyo aleitila na, no kunaila aba, abalume ubwali. Nomba ino nshita kuti wasanga bambi abanakashi kuti limbi Abalume baliba bwino, abakashi na bena baba fye cimbi cimbi. Abalume nabesa nabashitako tubuga, baleita abakashi, Bwana Musonda! Imwe ine nindala, ndikukatila indala mwe bantu ba kwa Lesa, nati ninkolwa ine, nimyeba nati ninkolwa bashimulenga. Nomba naisa ne fimasabi, waumfwa? Imwe pa fimasabi nga namwisa na fyena, fibikeni pa mu fridge nangu mupeleko abana, ifimasabi ifyo bafibike, ine nkesa pala mailo, mwaumfweni? Ya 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 mwalufyanya sana mwakolwa ifi banakashi fya chabe chabe ifi awe mwalufyanya sana nomba isabi nalacita shani imwe nimyeba natine ninkolwa bashinankane uwasambilisha obwalwa nante mwende balakwatwe tunwepo kamashuwa yo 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 we mwanakashi wolu wa chabe chabe Belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 nga mungamona ifyo mwingekala na balume benu abo elo na bakashi benu. Mwe bantu ba kwa Lesa, nshishibe pali ino nshita bama banakulu kawayawaya na bena balasa basoseko amashiwi. Tucili mu kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. DJ Castro Santos 1.5 meters, 1 man K 3333 my name is Castro. Awe mwandini mwe bana, mwe mwana mwabala mwafuma kwisa mwe baice, mwe bana mwayamba ukonaula icalo, kabili umulume obe aya kunanika ne mukubomba mwashala muleya mubiya olo mwe baice mukunwa amalwa na bana mulebanwishamo. Mwe bana. Taunwa ubwalwa kabili mwayamba ukucita nanikane tumone tuma nanikane otu mwe kwena aba bana. Awe mwandini. Kuti wabala wapapa wakucila kabili sonanikane ukulatankamana pa bakalamba. Mwayamba ukulasenda uyu wine umwana ukuya mukumunwisha nanikane fikatata fimakantobo mwe baice. Kabili mwe bana, mwe bana sungeni amayanda yenu. Ala mwabala bane mwasunga amayanda kwakutila kabili muleya mu mabiya olo nkulanwe fi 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 manani fi mayo. We mwana kuti nyambala na umfwa kwati ni vipi webo nani kane mbaleisa kuno mwamuna nomba efo mwayamba okulasunga abana umwana bama bakamatoloshi nabatita nani kane we mwana posa amano ku bana leka obwalwa bwafima nani Shinwa. Ah. Bwakutila kabili mwe bana mwayamba webo nokotalenwa bwalwa oyo We mwalwa mu mabiya olomu mwamala walanja we mwaija wila abala wakankamana taba otushoko mwakutila kabili mwe bana mwayamba okulasenda abana ukulaya mukunwa amalwa mwe baiche mwe bana poseni amano kubena mwenu mwe bana nasheni kobwalwa Belengeni akabuku ka Mikukile bana ukutila Lesa abalya amikoseleshe. Mwe bana mwilakonkelela umulwani Satana Lusifa Shonongo Mwansa Kabinga Devo Shetani Pompo Mushibila Nsala Mukukulu Sakala Nyongo Katumbula Mutima Ning'ombe Yapena Kamunyama. Kwakutila kabili muye mukulabula kabili abana muleba nico bwalwa ngo mulume obele kwisa. Shishibo kweli. Esi lwakoyele omuzinzi baliluula aba bana aba awe mwandine mwalapala fya abana bakwa Kaino na Abele ala bene bantu bakwa nani kanoko Lesa apangile ici calo abalabikako ba Kaino na ba Abele. Uyu wa mukalamba nomba ukuyatunka nani kane mwe bana kuti wabala wapapa mwe baice mabane ninena mama na kuluka waya waya umwana uwapela amafunde kuli uyu ati Castro teretetetetwato ngatwici mwe bene kwakutila kabili mwe bana mutampye okunwa amalwa wayashiwa mulume obe uko waya mukulanwa amalwa mulepapaula fimanani kane na bafwaka mwe bana. Mwe bana na shenuko fifwaka fyakashanga, mwe baice mukayakandwa kuli Lesa. Nebo nabala nayo ku mwe bana, mm, webo nani kane akulya tuma nani utu wena we mwana nowabala wapapa wakutila mwambe okulanwa obwalwa so monse omu naubika fika ma katwishi mwabene ngani fika ntobo mm, we mwana Wayeni mufisende nebo natampako aba bana aba muli ndoshi. Lesa kwena mwali wa matata bana sesi Lesa vinakongwele mwalileta mwalilipila Lesa ikachema wa Eh? Eh? Muleimba lolwimbo lwa mbutulusha mikonso mbiya 7 months kuli 90,000 kumbelako 15 kwacha. Umpinde ndalama mung'anda kusogera neng'anda shansongera. Olo Shane ng'anda yabalandilo yoyo Imwe bwereni kuno. Naya shale chimana chabalandilo. Boss isabi boss. Oh, yeah, yeah. Naisami mulio boss. Ishiba fye, yeah. Chero chero no tuma sabi. And boss. Sanga fye n'abakashi n'abalala limbi n'abakolwa n'okukolwa. Wafya sana. Bana zetu. Nindete sabiri. The one man K 3331 one Castro Redondo Santos 1.5 meters ichalo na abantu tuchili mukwai mukabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 aka kabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kapangwa na DJ Castro Redondo Santos 1.5 meters ichalo na abantu Twalakonganya pamo kwaina akabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Newe ulebelenga akabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 nebo DJ Castro Redondo Santos 1.5 meters ichalo na abantu nalifika apa yapa kwai nangu nasanga abapongoshi balelwa ine kufukama tata kabiyeni ululo buli ndeshala napwilikisha nangu chintoba kanshi kubabelenga akabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 nabashabelengapo akabhuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 aka kabuku kaiminina pa mayanda aya kusonkela maka maka na kuli balya abakutila tabakwata umucinshi ku bena mwabo mwaikala na bena mwenu inshiku ishingi mwakwata na bena abana limbi ati abali 6 mwashala fye mulebeta iwe jeni tuyo kuchilishani na monse muna mu mapiki and pe mwaendelela imwe kwamba okulapatila abakashi mwe bantu bakwa Lesa belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Aka kabuku ka mano kabili kalemisambilisha ifintu ifingi nga nshi. Aka kabuku kaletila umwanakashi uwatemwa ukupalamina umwaume mwi tumba mano ya kuipalamika, amashiwi akomfwa yeka papa ninshi alipila pa filubo fyakwe. Umwaume uwatemwa ukuya alelya mu nshila ninshi ku ng'anda naimopoosa nangu kuli mpasase. Umwanakashi umusuma, nga mwasanga umwanakashi umusuma aleya alelya mu cintubwingi ninshi mwishibe ukweba ati ku ng'anda balamushupa. Aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 ukwimininako bamama balakuluka wayawaya pali balya abakweba ati limbi kumwasanga ukweba ati abantu ba ino nshita ukasanga ukweba ati limbi pa ng'anda amayanda ayakusonkela balesa mukukutamfya umu uleya mulya mwe bantu bakwa Lesa mama banakuluka wayawaya nshishibe efyo ningabala nalanda pa kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 Natotela we mwana, mwe bana nga mwabala mwamona ukweba ati uulesonkela ing'anda mu ng'anda mu myenu, mwasanga ukweba ati alelya bwino, kuti mwamulundilako ing'anda. Lelo nga mwasanga ukutila uulesonkela ing'anda mu ng'anda mu myenu aleya aleculacula, mubwesesheniko mwe baice. Mwe bana ici icalo mwilekelela Satana, Lusifa, shonongo mwansa kabinga devo, shetani, pompo mushibila nsala mukukulu sakala nyongo katumbula mutima eng'ombe yapena kamunyama. Mwe bana poseni amano mukwafwana. Lesa Kabumba umwine ulo abumbile icalo atile muleikala abatemwana. Nomba mwebo mwaonaula icalo mwe baice. Ndesubila mama banakuluka wayawaya aka kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kuli bonse mwabelengamo. O small German, Sabraman, Rastaman, abapondopondo, avelevele, abakambas, Mandola, imimbulu family, abana kopala swaga na bala balumendo abasaga mukusaga tamwaba pension. 1 man k 3333 1 Castro 1.5 meters icalo elyo na bantu abengi ababelenga mu kabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Nga cakutila mukwai umo na umo ndebweshifwa ukuti esabelenga verse 3 iletila ukutila nga cakutila mukwai mwikala mu ng'anda ya kusonkela ndesanga napalwa. Bambi batila mu ng'anda ya kusonkela temwakwesha ukupepela, pantu limbi in case bakutamfyamo elo Lesa akuletele ipalo asanga walikukapo futi. Again, akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kaletila mu ng'anda ya kusonkela emufwaikwa ukupepesha sana pakutila Lesa akupala na balandlord bamwenako nokusalula sana pali pani chwalalalalala. Nomba kuli bala bakutila balanda ukutila mu ng'anda ya kusonkela temwakwesha ukupepela, in case bakutamfyamo Lesa asanga nangu wasanga walikukapo pakukuletela ipalo. Nemikukile mwe bantu bakwa Lesa, mu ng'anda ya kusonkela lyonse niwo wafumapo fye mailo, niwo wasonkela muli 1 year wasonkelamo amayanda ali 6, ninshi bonse balandlord tababa bwino. Belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 pakutila twafwanira okwenda na kena. At the 1 man k 3333 1 Carlos Santos 1.5 meters nalikwata oluso lwakuba ati nangu ni mosquito kuti aisa pamubili pamyandi aikalako adonzako omulopa nangu 1 liter. Shilefwaya Lesa akesendela okutila walita nomunobe echakulya. Tuchili mukwai mukabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 ilyo ndebelenga ndi muntu wen DJ Castro Delgado Santos 1.5 meters ichalo elyo na bantu. Tuchili mukwai ndebelenga akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Naisaisa kuli bayama ukasanga okweba ati ilingiline pa family nga nakwati okweba ati abani bayama elo baya bapela ni bushi muchindikwa kumanda mabati bayama batupeleko amashiwi. Mwe bantu bakwa Lesa, amano lekeni mukwai Lesa kabumba fintu aputilemo mupu muli ifwe efo tube. Nomba umfweni bashikulu sesi fintu bachitile kumanda ilyo babebele okutila balandepo amashiwi. Tumfwane bane imwe chongweni tumfwe kwefyo bayama bakwa Kristo balanda. Mukwai naiminina pano ni nebo yama wakwa Castro miyashuwalala pa uyu mwaiche ali na mano sana kabili alebomba kutwampani tubili kutapu elo na kuchogramasi kanshi pamo nga ye ama wakwe natontonkanya okweba ati ututundalama abombeleko asende ku mulu 1 milioni aya apeleko ba Eliya bamupeleko ka plot ku mulu limi kuti akula kweng'anda. Awe yama amana tamwakwata yama mukwai amana yama tamwakwata umuntu nga nafata kwawa kusenda endalama. Okay mukwai bane apo mwambwenamo yaba yakwe mukwai nalakonkanyapo mukwai kweno uyu mwipo wandi walala pasho tufipe Mama TV yabili ndesenda kumishiba nende mwibukishapo. Awe yama amana tamwakwata mukwai yama amana tamwakwata umuntu nga nafwe efipe kupela abafyashi nangu abana bashala balefibomfya yangwe. Namba mukwai kanshi ninshi nalusa fyonse yangwa yaku ya mwambwena mwapo mukwai nabala fesi banende antontonkanye. Mwe bantu bakwa Lesa, belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Onse omuntu wangalira kufipe fy'abaana ilibe bawishi na banyina balefibombera lekeni abaana bashale. Akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 kaletila nga chapter twakabelengamo kuti twakwata oluse bambi ama administrator abashala pali ino nshita ukasanga okweba ati file fipe fyashala ify'abaana banshiwa bena bashala bafibomfya bena bashala bafishitisha. Akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Mwe bantu bakwa Lesa, twilekelera omulwani Satana Lucifer shonongo omwansi kabinga devo shetani pompo mushibila nsala mukukulu sakala nyongo kadumbula mutima eng'ombe yapena kamunyama okushala okulatubomfya. Mwe bantu bakwa Lesa, nga chakutila twakabelenga kakabuku nimana nalelanda mukabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10 pamulandu wa kunwa kwa bwalwa. Umwamyano obwalwa ashile apeseshako omu aishibe efwala enyanta namaye naye nangano obwalwa afwile apeseshako omu ashako amaboko yakunayira ba fyashi abalumya obwali. Nomba bambi okukolwa kuti wasanga namenso naye akolwa tawishibe nefyo olelandapo. Belengeni akabuku ka Mikukile. chapter 3 verse 19 to 10. Aka kabuku ka Mikokele chapter 3 verse 19 to 10 kaiminina pa kusalapula abana balumendo no kwishiba uwakana ukushita apakulala kumupepelela malaria pakuya mukumupempula epakumona ipwalala. Nga fintu mwishibe ku number 1 kulya natubelenga ukutila uwakusaga mulekeni asage lelo mulemulolekesha nga cakuba calemela nga fikaputula imo ine ukupwisha umweshi mwiteni no kumwebelapo. Nga mwasanga ne myumine ya bakashi kuti wasanga abakashi na mwaliboma bamo ba sister bo nasangile ku hospital baliboma wabepusha ma ninshi imwe abo bandume ine balinguma kuli bashinani kana mwamona mapanchaya mwe bantu ba kwa Lesa. Belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Abakashi mwaliboma amenso yonse nayafimba ba sister mulati yabola awa bandume mapanchaya mapanchi abalume nabena nabeso nabakulu nakambi nalakuma ngolefole yangala naine nenkakwipole kuti nakuputula omutwe ngole yangala mwe bantu bakwa Lesa. Belengeni akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Aka kabuku iyi ni verse yatuma verse 1 verse 2 verse 3 ileisa 1 man k 3333 1 Castro 1.5 meters ichalo na abantu nalifika papa kwa ina munasanga bapongoshi balelwa ine kufukama ine bala balumendo abatemba bali 6 bali 4 nshibutuka na ine kula konka mwakwati mulwele ule mwakwati mulwele na ine kula mukonka mwafafine na kali kofi kandi 1 man k 3333 1 Castro 1.5 meters ichalo na abantu mubelenga akabuku ka Mikukile chapter 3 verse 19 to 10. Umwami omwine mwine kumwishibila kuli belti nokumakinga sure namanga zipwi balenda muchintu bwingi nsoni yebuntu omukashana wabula nishitala ishibe chalo.